nagu oma signatuurkettaid ka olnud ja sul on nagu see lõvi sümbol kuidagi, ma olen aru saanud seal Latitude'i ketastel. Jah. See täiesti lampi. Krisul on hunt, Albertil on mingi habemik. See vist algas täiesti niimoodi, et meil oli vaja äkki esimesi mingid fundraiser kettaid teha. Lihtsalt, et Latitude saadab meile mingi koguse, me saame neid müüa, pluss veel, et kui me läheme USA tuurile, siis nad nagu toetavad meid sellega, et me saame ka USAs nagu neid siis müüa, et tegelikult stamp jäi samaks, lihtsalt ketaste värvid ja plastikud muutusid, aga see sai kuskilt kunagi välja otsitud, natuke ümber tehtud, sõber aitas meil seda teha ja vist oli umbes nii, et mina leidsin Krissule tema logo, tema mulle minu oma või midagi sellist, et ühiselt me seda tegime ja see on nagu jäänud, et ega otseselt seal selle lõviga ma ei tunne, et ma lõvi oleks, et seal sellist seost nagu ei ole, et see oli lihtsalt ilus asi, mida mina tahaksin ketta peal näha, kui ma ketast viskan, et see nagu mulle isiklikult meeldis ja sealt peale on ta jäänud, et Krissul see sama lugu täpselt selle hundiga, et nüüd tegelikult ka see Grace on ju hundiga, see on küll teistsugune hunt nii-öelda V2 hunt, aga kuidagi on see ka jäänud, et tegelikult ega seal ei ole ka mingit seost nagu, et miks just Kristinil hunt on. Jah, aga see on huvitav, et mina kui harrastaja näiteks, mulle kohe meeldibki, et minu jaoks ongi nüüd nagu Kristini ketal, nii-öelda signatuurketal, mulle meeldib, et seal on see hunt, et see on nüüd nagu saanud selleks brändiks. Neid lõvikettad on nagu vähe praegu leida. Mis see seis praegu signatuurkettega on? Midagi on meil olemas ikka, aga jah, neid haruldasemaid, ütleme, aetakse taga, mis olid juba nüüd mõne aasta tagused rannid, et need kettad kõik muutuvad tegelikult nii-öelda, kuidas öelda, ei ütle rariteetideks, aga nagu sellisteks, mida rahvas taga ajab alles siis, kui inimesed on jõudnud selle ketta nüüd korralikult sisse mängida ja mõne hea hooaja järel tunnevad, et see ketas nüüd käitub ideaalselt, et võt nüüd hakatakse neid otsima, mida ta 2 aastat tagasi sai, ostis ja nüüd on jõudnud 2 aastaga sisse mängida, nüüd tal oleks seda vaja, aga neid enam ei ole saada, et mingid erinevaid lõvi neid stampidega kettaid ikka veel on tegelikult ja on täitsa saadaval, aga Krissul see Grace on temal nagu signatuurketas, aga minu see uus näiteks, kas seal Kompass või Ballista Pro, need on mu fundraiser kettad, mis on täiesti erinevad asjad, et üks ongi selline, mida nii-öelda sõpradele, fännidele, kaasalejatele müüa ja teine on see, mille pealt siis nagu, millega otseselt, ütleme Kristini see Grace ei ole otseselt, tema ei pea sellega tegutsema. Seda müüvad erinevad edasimüüjad ja seal on lihtsalt see nii-öelda Kristinil omad boonused juures. Kuidas see fundraiseri ketta asi siis käib, et kust tuleb nagu sisend, et sellist ketast on vaja, see tuleb siis nagu tiimilt või see tuleb sult endalt? Üks kord niipidi, teine kord teistpidi, et esimese ma ilmselt küsisin ise, esimesed, kui me tegime, aga siis tuligi see esimene pikem USA tuur meil, kuhu meile siis kõigile nagu Latitude ise tegi, et see võib olla mõlemat pidi, et sellega oli meil pull saaga ka ikka, kui me USAs reisisime nendega, me võtame ju rendika ja nad saatsid meile ikka normaalse koguse neid kettaid ja me olime 3 mina, Krissu, Albert, et ühe auto peale need nüüd kuidagi ära mahutada. Oli siuke tükk tegemist ja siis, kui me sõitsime Kanadasse ja piiripunktis, siis meid kontrolliti, et mida te peate ja kas teil on plaanis midagi müüa ja seal ei olnud see lubatud üldse midagi kaasagi võtta ja siis meil loeti seal ise öösel seal peale pikka sõitu piiripunktis võeti maha ja loeti kõik kettad üle ja võeti kastid enda kätte hoiule seniks, kuni me Kanadas olime ja seal oli ikka siuke täitsa tõsine siuke saaga sellega, aga lõpuks kõik lõppes hästi, saime oma asjad tagasi. Ja... Kas praegu on midagi oodata siis lähiajal ka sinu nii-öelda ketast? On tulemas. Täna sai kusjuures nii-öelda see viimased nii-öelda meilid kirjutatud, aga ei, need on ikkagi fundraiser kettad. Ja need ma rohkem praegu ei avalda, aga on siin enne jõule veel tulemas. Disc Golf Academy siis on minu ja Kristini poolt loodud selline väike bränd. 2017 aastal sai see alguse ja alguse sai meie ühises soovis siis nii-öelda viia Disc Golfi laiemalt üle Eesti, teha inimestele tuttavamaks, mis siis meie poolt on siis hästi palju eratreeninguid, rühmatreeninguid, koolitusi ettevõtetele. Me oleme radu disaininud ja kõike sinna juurde kuuluvad. Et
nüüd meil juba tänaseks liigub siin hästi palju erinevat Disc Golf Academy mürtsi, erinevate ketaste ja muu nänni näol ja nii ta on läinud, et esimese hooga võib-olla niisugune pisik ettevõtmine, aga nüüd juba on tegemist päris kõvasti ja kõikidele meilidele ei jõuagi vastata. Miks me seda teeme? Lisaks sellele, et siis nii-öelda hoida ennast tegevuses, arendada Eesti Disc Golfi, siis kogu see tagasiside ja meie jaoks siis nii-öelda vastukaja on kogu aeg hästi meeldiv olnud, et me oleme siin tänu eratreeningutele ja kõikidele võistluste korraldamistele saanud tegelikult omale hästi palju uusi tutvusi ja Disc Golfi ringkond on väga kihvt, nagu suures osas kõik teavad. Et ilmselt see meid hoiab seda tegemas, et niisugune positiivne vastukaja, tagasiside ja uute nii-öelda ägedate inimeste leidmine üle Eesti. Et suures osas meie selline trennide andmine ja läbiviimine toimub siis meie off-seasonil, kui meil on natuke rohkem aega ja me oleme Eestis nii-öelda suures osas. Et eratreeningud peamiselt viime läbi siis Jõulumäel Pärnus, meil on endal sinna mugav tulla ja kõigile, kes on sinna kohale sõitnud, neile meeldib seal, et see mõnus Männimetsa vibe ja väga head tingimused nii-öelda sportimiseks, et seal me neid eratrenne läbi viime, aeg-ajalt ka võib-olla kokkuleppel käime kuskil mujal, aga peamiselt siis Pärnus saavad need trennid läbi viidud ja siis meil on erinevaid rühmatreeninguid, mis meil on Pärnus on mõned grupid, Tallinnas on päris palju gruppe ja sellel põhjusel olen ma ka täna siin, et kella 4-st hakkavad siin rühmatrennid, neljapäeviti reedeti ja talvises osas, nii-öelda talvisel ajal keskendume rohkem puttimisele. Ketaste tootmisest rääkides, Krissuga saite sügisel käia jällegi Rootsis, Latitude'i tehases. See linna nimi mul ei jää meelde. Mina ütlen Skellefteå selle kohta, aga nad kohalikud vist ütlevad Skellefteå. Okay. Et hästi kihvt ongi niisugune suur tootmislinn, kus on mingisugune uus, kas oli Patarei mingisugune tootmine ühesõnaga toimub seal ja üle täiesti Euroopa oli nii palju sinna töölisi võetud kokku, et kõik hotellid on ääreni täis bookitud. Et ei ole niimoodi, et ma nüüd nädalavahetuseks lähen ja võtan omale mingi majutuse, vaid nad reaalselt elavadki hotellides ja käivad seal siis tööl, aga see Rootsis seal tehases meile hirmsasti meeldib käia, ma ei tea, äkki see oli meil niisugune mingi 5. kord seal ja ülikihvt ikka see on niisugune kummipood ja näed seal kõike ja näed, kuidas asi on arenenud edasi iga kord, kui jälle lähed, on midagi uut ja midagi teistmoodi. Et seal asjad liiguvad päris kõvas tempos. Kas sul on mõni ketas, mida sa sooviksid, et tehas veel toodaks, aga mida nad praegu ei tooda? Otseselt ei ole. Ma tunnen, et mul on nüüd eriti veel sel hooajal, kui nad on tulnud oma uute ketastega välja, aga see Royal Box 3 näiteks oli väga hea täiendus siin mõndade ketaste näol, mida ei ole pikalt saada olnud, siis ainuke, mida ma võib-olla viskaksin ikkagi on Suspect. See on dünaamiku ketas küll, aga selle tootmine on nüüd lõpetatud, et see on selline eestlaste seas ekstreemselt populaarne keskmaa ketas, et siin kuskil oksjonitelt ikka hinge hinna eest saab kätte ühe võib-olla, aga ei muud mitte, et pigem tootmine läheb ikka paremaks ja tuleb nagu juurde neid, mida kõige rohkem ikka kasutatakse ja mida vaja on, et kui mingi ketas ikkagi mitte kuskil ei müü, siis nad näevad, et seda ei ole mõtet enam toota ja nii ta läheb. Mis tüüpi sina oled, sest et ma usun, et seda saab isegi harrastajalt nagu üle kanda, et kui sul eelmisel rajal ikka läks nagu täiesti allapoole arvestus, sa oled pettunud, kas sa pigem tõmbud endasse ja sa ei taha, et keegi midagi sulle ütleks või sul just on vaja sõbralikku patsutust? See suuresti sõltub nüüd ilmselt hetkeolukorrast, võib-olla kui nagu pahasti või mis asi see pahasti läks, et teinekord ma tõmbun kindlasti endasse ja ei taha kedagi näha, aga see hetk kestab tavaliselt suht lühidalt. Üldiselt, kui ma teen mingisuguse ikka päris hirmsa viske, ma ütlen selle kõva häälega välja ja siis sellega see nagu olukord läheb üle, aga kui on mingi võistlus, mis nagu ma olen nagu valmis ja lähen nagu ikkagi tegema ja korralikult ma tunnen, et mul on tahtmist ja kõik on nagu tol päeval hästi ja siis mingil hetkel ei tule, siis see võib natuke pikemalt kesta, et ma tunnen, et need negatiivsed asjad tulevad mul väga tihti järgmisele korvile edasi. Mitte nüüd tervele ringile, aga järgmisele korvile kindlasti. Aga milline sa siis oled, kui kõik õnnestub? Ma ei tea, mulle meenub Great Lakes Openil oli üks väga hea ring seal
oled selline väljaelaja tüüp, et elada välja nii ebaõnnestumisi kui õnnestumisi? ei, pigem mitte, tavaliselt on võib-olla seal ongi kas Krissu või keegi võib-olla kuttidest, kes on kas omadest kaasas või võistlejatest, et peale ringi on see tavaline selline, et istutakse maha, kas süüakse, juuakse või midagi ja räägitakse kiirelt ära oma õnnestumused, oma ebaõnnestumused ja sinna see jääb, et mingit niisugust suuremat, ma ei tea, kuidas öelda, tähistamist või pikemat nukrutsemist sinna juurde ei kuulu üldiselt. No see on discgolfi juures tegelikult äge lisaelement, et pärast muljetada nendest tiirudest ja mängudest. Ja no neid muljetamisi, neid on nii ägedaid, mida me ise oleme kuulnud, et seal on juba täiesti utoopiliseks need jutud läinud osadele, et teinekord see võibki reaalne olla, et sa panedki 18 rada järjest sellesse ainsasse puusse, mis fairway peal on, aga no tihtipeale ei taha neid uskuda, aga lõbus on kuulata ikka. No rääkides sellest, et mis iganes, vanus tuleb peale, muidugi võib tükk aega mängida kõrgel tasemel, aga sa oled natuke vigastustega olnud kimpus. Et siin viimased Eestikad jäid katki ja me aasta aega tagasi tutvusime, ma mäletan, siis sa lonkasid jalga, et mis sa selle koha pealt tunned, kas sa oled saanud piisavalt abi või kas vahepeal käib see mõte ka peas, et äkki jälle läheb midagi paigast? Ei, selliseid asju ma otseselt ei karda, et need vigastused, mis on juhtunud, on pigem sellised nagu Nad on pigem nagu traumad, mis on ühekordsed. Et nüüd muidugi hüppeliiges, kui ma eelmisel talvel läks, siis see ei olnud ka selline asi, et ta oleks saanud nüüd kogu aeg mingit vatti või midagi, et ta oleks nõrk olnud, vaid lihtsalt see oli väga paari halva asja kokkulangemine, kuidas lihtsalt astusin õnnetult kogu keha raskusega ühes ebatasase pinna peal omal jala nii-öelda 8-sse ja hüppeliiges kõik, kes teavad, kõik, kes vutti on mänginud, need teavad, et see on üks koht, mis võib hakata käima, kui seda ei jõua nii-öelda treenida nii-öelda tagasi päris 100%-liseks, et aga ülejäänud asjad tegelikult ma tunnen ainult on üks vigastus veel olnud, kui ma eelmistel talvistel selja ära tõmbasin ja rohkem tegelikult midagi sellist nagu hirmsat ei ole olnud. Nüüd suvistel juhtus seesama hüppeliigesega jälle kuskil sambla sees sai astutud lihtsalt keha raskusega peale, kui ei olnud tasapind ja ei olnud valmis selleks, et mingi auk kuskil sambla sees on, aga muidu ma ei tunne, et ma mingeid vigastusi kardaks või et midagi oleks tulemas, et ma ikka arvan, et ma olen füüsiliselt heas vormis ja tervislikus mõttes ka nagu. Rääkides välismaa mängijatest üldse, kellega sul on kõige sümpaatsemad kokkupuuted olnud? USA-s sa oled ikka käinud juba kordi ja? Ja. Tegelikult väga seal pigem võiks isegi küsida, et kellega ei ole olnud, et usakad on hästi avatud ja hästi mõnusad inimesed, et pigem on paremad suhted nendega, kellega ma rohkem suhelnud lihtsalt. Et kes need on? Paul ilmselt on meil niisugune üks headest nii-öelda sõpradest, et Ulipari. Macbeth, sorry. Ma tead. Ja, Ulipari ka muidugi. Uliga olen ma ka väga palju suhelnud ja teda on alati hea näha ja temaga ma olen siin ka Euroopas koos natuke tuuritanud, et tema on ka chill, aga kõik on, Kevin Jones lihtsalt latad ära, vaata, temaga on alati lahe ja mõned veel. Tegelikult Zach Melton ja Calvin Heimburg, ükskõik mis mulje neist on kellelegi jäänud, need on kõige hullemad kinovennad üldse maailmas, ma arvan, et minul endal, kuna ma käin sinu trennides ka, siis mul on hakanud kuidagi silma, et sa oskad jube hästi lahti seletada seda, mida on vaja teha või millele mõelda. Ja sa ise oled ka sellest aru saanud, et kuidagi see mõni, kes üritab õpetada, ta ei suuda üldse kirjeldada seda momenti, aga kust see tuleb või sa oled ise enda jaoks need asjad nii lahti mõtestanud? Ma arvan, et see on puhtalt ka võib-olla enda nii-öelda liigutuste analüüsist, aga nii pika ajaga, ma olen ju neid trenne teinud siin juba 7 aastat, 6 aastat vähemalt, erinevaid siis kas eratrenne või rühmatrenne, et nii palju näinud ja nii palju ikkagi tekib selle aja jooksul neid kogemusi, et mis võib-olla sulle tundub, et on jube hästi lahti seletatud, tundub võib-olla mulle või meile niisugune igapäevane väga loomulik, et võib-olla ei peaks üldse seletama, et see on nii iseenesest, aga ma usun jah, see on tulnud siin ajaga, et kui sa ikkagi näed aastast aastasse nii palju erinevaid tehnikaid ja paratamatult siin seda praaki ja teist praaki ja üritad inimesi aidata, siis nad saavad sellest lihtsamini aru, kui sa ikkagi räägid neile selle lahti, et miks nii on, et ise arened ka sellest hetkest kindlasti paremini, kui sa õpid
nägema vigu teistes, mida sa siis hakkad endas arvestama, kui sa ise siis sooritust teed. Noh, kas või eratreeningutelt selline näide, et kui küsid inimeselt, et mis sa arvad, kuidas sa viskad, ta ütleb päris hästi ja kui sa siis näitad video pealt teda, siis ta näeb esimest korda ennast viskamas, ütleb, et see on päris õudne, et siis nagu saab aru, et peab nagu neid olukordi oskama hinnata ja ise endas või teistes näha neid nii-öelda praake. Tere! Eriti varajane täna. No nii, täna teeme siis trennis, põhirõhk läheb tagaga drive'ile, aga teeme ka natuke jõuharjutusi siin samas nende punaste kummidega. Kes veel ei ole teinud, siis kindlasti küsige, kuidas käib, kuidas teha, et saada käekiirust juurde, tehnikat paremaks ja kere tugevamaks. Siin edasi on meil niisugune 3 korviga jaam, erinevad takistused tulevad siia veel ette. Sõbraga mängitakse 10 minutit 5 täna. Hästi lõbus. Järgmise korvi juures on meil 7 meetri challenge. Vaatame, kes saab 50 viskest kõige rohkem sisse. Ja siis tänaseks on niisugune hirmus Hiina müür siia valminud, et natuke turvata puttiaed, et põhirõhk, nagu ma ütlesin, tagakäidab viskel. Siin meil on 3 erinevat nii-öelda jaama, trennikettad ootamas ja harjutame siis, viskame küll võrku, aga keskendume siis tehnilisele poolele, et kõik asjad, mis tagakäe juurde kuuluvad. Ja trenni lõpetame siis väikse võistlusega, mõõdame käekiirust. Mitu gruppi sul täna ees seisab? Mul on täna 4 gruppi, igas grupis 12 liiget ja homme täpselt sama rada, et 4 kella 10 välja. 8 gruppi kokku, 96 mängijat. Ja Pärnus ka veel? Pärnus on ka, Pärnus me teeme teisipäeviti. Seal meil on eraldi tegelikult noortegrupp, siis on harrastajate grupp ja siis edasijõudnute grupp, et seal on nagu vastavalt tasemele, aga siin Tallinnas on praegu kõik läbi segi, et kellele mis aeg paremini sobib, et trenni tulla. Et iga nädalaselt sa teed trenni umbes mingi 170 inimesega? Jah, sinna eratrennid juurde, 150 kindlasti. Videodest rääkides ühes Margiti kanali tehtud livejutuses tuli teemaks, et Krisule ei meeldi vaadata järgi oma võistlusringe. Aga kuidas sinuga on? Ma ka niimoodi fänna väga, sest ma tean, mis seal juhtus. Mulle pigem meeldib vaadata neid ringe, mulle meeldib Krisu ringe vaadata, aga pigem ka siis, kui ma ei ole neid laivis näinud. Kui ma olen laivis näinud, siis ei paku nagu ka väga huvi. Võib-olla siis, kui on mingi magusam võit tulnud või midagi sellist, et siis ma vaataks ka neid, mida ma olen laivis näinud või ise mänginud, aga üldiselt mulle mitte ei meeldi, lihtsalt ma ei tunne, et ma nagu peaks seda kordama, mida ma juba tean igat nagu situatsiooni, viset ja olukorda. Eesti mängijatest rääkides, keda sa vaatad praegu kõige suurema põnevusega, et huvitav, mis sealt tulema hakkab? Põnevusega selles suhtes ma vaatan ikkagi ilmselt Roland Kõuri, et ta on üks nooremaid, kes meil on ikkagi juba väga, väga heal tasemel, aga ma ei saa ka öelda, et ma ei vaataks Kristinit samasuguse põnevusega, et aga neid mängeid on palju, ma kindlasti mulle pakub huvi, mis Keiti tegema hakkab, et tal tuleb esimene selline teistsugune aasta ja kas või siin, kui ma vaatan, see ei pruugi üldse rahvusvaheline olla, näiteks siin trennigruppides üleüldiselt on hästi palju nii seinast seina mängijaid, kes on täiesti alustavad, kes mängust ei tea midagi, aga on ka päris juba Eesti tippmängijaid, et nüüd näiteks Keiro Jõgisalu ja Birgit Vider on hästi kiftid, keda tahaks näha, mis neile uus hooaeg toob või siin meestes on väga palju selliseid, ja Hannes Kurn on kindlasti üks selline, kes on natuke endale tuntust või nime juba teinud Eestis. Ma ilmselt tahaks näha rohkem mängijaid väljas võistlemas, et muidu ega sa Eestis võid panna neid asju kinni, aga kui sa ikkagi lõpuks tahad ka kuskil tiimis olla või kuhugi edasi jõuda, siis Eestis sind ei võeta välja, et sa pead väljas mängima, et Hannesel on kõik olemas juba praegu ja ta on ka piisavalt noor kutt. Teine tegelikult supertalent on Martin Tasalain, aga tal vist ei ole võib-olla hetkel nii palju aega või võimalusi nii-öelda kogu aeg trenni teha, et on ikkagi tööga seotud. Kokkuvõttes see pikk jutt, siis Roland on kindlasti nii-öelda Eesti hetkeseisuga minu arvates nagu top 1 tulevikulootus ja sinna igasuguseid muid nimesi ümber panna on meeletult palju. Kas see, et Eestis on discgolfi mõttes hea seis, et talente on, mängijad tuleb esile, väike riik, aga me paistame silma. Natuke oled vahel mõelnud ka, et äkki sinu ja Krisu pingutused ka TG Academy mõttes on vilja kandnud, et ka teil on olnud oma panus sellesse? Ei taha võib-olla kuidas öelda, ei taha egoistlikult kõlada, aga ma arvan, et see panus on päris suur olnud,
et kui me poleks hakanud käima väljas võistlemas, siis ei teaks, kus tegelikult Eestis see praegu olukord oleks, et kas keegi oleks üldse kuskil käinud või midagi teinud, et neid väikseid eurotuure kindlasti mängiti, aga ma arvan, olukord oleks päris teistsugune. Et ja ka mängijate arv ilmselt, et noh, kui ikkagi noored tüdrukud vaatavad telekat ja näevad, et tennises Anett paneb siin turniiri kinni, et siis ilmselgelt nendest tulevad või tahavad, et nendest tuleksid tennisistid ja samamoodi kui Kristjan paneb siin USA-s turnatsi kinni, siis tekib ka diskgolfaritel väga palju uusi diskgolfareid nii-öelda puhtalt selle pealt, et mis on kõige ägedam riik, kus sa oled käinud diski mängimas? Nüüd oli küll tegelikult, me olime Serbias enne oma seda siis USA trippi nii-öelda, kui me plaanisime minna ja meie head sõbrad viisid meid oma värskelt ostetud nii-öelda suvekodusse äkki. See oli Belgradist kuskil tunnika sõitu, et ei olnud üldse kaugel, aga väga ilus maalapp ja neil nädal hiljem, kui meie sealt ära läksime, toimusid Serbia meistrivõistlused sellel rajal. Ja see rada on selline pop-up rada, kuhu siis me natuke aitasime ka Krissuga neil seda rada disainida ja väga kihvt maastik, natuke meenutas Kuutsemäed, selline üles-alla hästi mägine, hästi ilus muru, hästi kihvtid vaated. Et Serbia kindlasti on üks ägedamaid kohti, et no päris niisugust discgolfi mängimist seal otseselt ei olnud, aga nägime raja ära ja mõned visked tegime ja vedasime seda ühte korvi, millega me või rada paika panime, siis võisime iga tii pealt jälle või eelmisest korvi asukohast järgmisele. Aga siin kihvte riike on palju olnud, kus on mängitud, et tegelikult on terve Euroopa läbi käidud siin kas võistlemas või laagrites, et Hispaania laager oli kihvt, kuigi ma ei ütle, et see Miase rada oleks nüüd mingisugune maailma tipprada, aga need tingimused, kui siin Eestis talvelt minna oma sulejopest vahetada sulejope siis lühikeste pükste ja maika vastu, et see on nagu ikka kihvt ja noh, Saksamaal, Itaalias on ägedad eurotuuri etapid olnud ja neid on kindlasti veel, et ei tule kohe vähegi. Rootsi muidugi, Rootsis on kihvtid rajad, Rootsis on väga head rajad. Meil Krissuga on niisugune hiigelsuur diskikollektsioon, kus me kogume igasuguseid haruldasemaid kettaid, rariteete, signatuurkettaid ja selliseid, mida poeriiulilt ei saa ja siis ma 3 tükki valisin välja sealt. Kunagi need kettad tulevad ilmselt kõigile nähtavale ka, mis nüüd olemas on, lihtsalt teeme mingi väljapaneku, aga müüki nad ei lähe. Et esimene on minu hetke nii-öelda lemmikketa, see on Medium Harp. See on esimene ketas, mille nüüd Latitude'i bossid mulle isiklikult saatsid, et enne kui ma olin lepingu kunagi allkirjastanud Geologiga ja tehti väga kihvt sinimustvalge Latitude'i logo ja Team 64 stamp peal. See on mul praegu põhiketas. Kui ma veel Prodigy tiimis mängisin, siis minu esimene nii-öelda Signature series ketas Prodigy tiimi all mängides oli siis Prodigy D1. Ja nendest ketastest nii palju, et see D1, see konkreetne run, kui neid tehti, läks hästi populaarseks ja neid aetakse siin oksjonil hirmus hinnaga taga, et kui ma eksi, siis Seppo Pajol on mingisugune 15-20 tükki neid kuskilt kokku ostetud, et neid tegelikult kuskile müüki ei läinud, need tulid siin kõik Eesti, et üks siuke vanakooli D1, väga kihvt. Ja kolmandaks ma nüüd võtsin esimese ette juhtuva USDGC ketta, et USDGC oli siis loetakse kõige kõvemaks võistluseks põhimõtteliselt peale MM-i maailmas, et see on niisuguse väikse tähendusega, et ma olin esimene eestlane, kes sinna nii-öelda kutse sai või siis koha omale välja võitles ja see konkreetne nüüd 2019 oma, aga 2016 aastast alates olen ma igal aastal sinna pääsme saanud ja see on üks väga kihvt üritus ja väga paljude suur unistus sinna ühe korra kohale jõuda, nii et see on lihtsalt iga kord sa saad sellise ketta, kus on su nimi ja USDGC nii-öelda võistluse stamp või logo peal ja see on ka niisugune minu jaoks natuke tähendusrikkam. Aga need 3 olid nüüd niisuguse minutilise kiirustamisega otsitud kettad, et seal leiab väga palju veel igasuguseid kihvte erilisi kettaid, et eks ma kunagi neid näitan kõigile. Veel laiemalt Eesti discgolfist rääkides, mida sa loodad nagu näha, 5 aastat on vähe küsitud, ma tunnen, et peab küsima 10 aasta pärast, siis kui sina oled 40. Mis võiks olla siis Eestis discgolfis juhtunud ja... See vanus oli nüüd vaja välja tuua, aitäh.
no siis, kui sa oled 39. Okei, see on juba parem. Mis võiks olla juhtunud? Üks eestlane võiks olla selleks ajaks juba maailmameister. Aga mis Eesti discgolfis ise, ma ikka näen, et praegu mängijaid on liiga palju ja radu on liiga vähe ja isegi kui tehakse puhtalt harrastaja radu, et natuke oleks rohkem vaja juurde ikkagi päris radu ka, kus ütleme nii, et kui sa elad Tallinnas, siis kui sa tahad treenida ja heal tasemel teha, sul on ainuke võimalus sõita Kõrvemaale, et nii-öelda lähim võimalus. Et nendel lühikestel metsaradadel sa võid olla jube täpne ja panna seal ka 18 alla, aga kui sa nüüd jõuad kuskile välja võistlema ja sa näed, mis sind tegelikult ees ootab, et selleks on vaja ikkagi teistmoodi lähenemist. Ehk siis jällegi jutu kokkuvõtteks oleks vaja ka Tallinnasse mingit korralikku rada, nagu on meil Pärnus, nagu on Tartus kuhjaga pikemaid, raskemaid radu, et neid pisikesi on hea, kui on palju, aga et oleks selline korralik treeningkeskus, treeningrajad, kus Rasmus Metsamaa saab ka minna ja korralikult trenni teha, et oleks tehtud. Ja tundub, et sinna itta peaks ka inimesed kolima, et oleks just. treenida küll ja veel seal. Seal on väga mõnus, et kõik võimalused on olemas, aga kahjuks seal ei ole mängijaid, et oleks nüüd Tallinna inimesed kõik seal Mäetaguse, Alutaguse radadel, siis hakkaks tulema kiiremini. Et kuna me korra võtsime Ida-Eesti teemaks, siis mõnes mõttes tahaks ju näha, et ka ütleme vene kogukond Eesti rahvastikust võiks rohkem discgolfi juurde tulla. Vaikselt tuleb. Siin on üritatud ja toimetatud, mul paar tuttavat siin ajavad ka Tallinnas sellist vene rahvust rohkem sinna discgolfi taha, aga lõpuks ei ole ikka väga midagi juhtunud, et nad millegipärast ei võta vedu, et üks vene poiss tegelikult on Kääriku kandist Erki Kurakin, et ta on juba seal nädalamängudel ikkagi suutnud miinusesse mängida, et sealt võib tulla heal päeval. Aga üldiselt mingil põhjusel vene rahvus, kes oma eelduste kohaselt, oma selle temperamendi ja agressiivsuse ja kiiruse ja kõige poolest peaksid olema discgolfis ikkagi üliedukad, ei taha seda mängu omaks võtta mingil põhjusel. Sul tuleb talvel 30. sünnipäev. Et kahjuks küll. Ja kuna sa ütled kahjuks, siis ma loen sellest välja, et sa saad aru, et need aastad, kus sa saad nagu tipptasemel mängu veel teha, on nagu loetud. Et kus sa nagu täna oled, mis su nagu ootused on nagu järgmisele hooajale, kui palju sa üldse ette mõtled? Ei mõtle väga ja ei pane ka mingid sellised hirmus ootusi või eesmärke omale, aga eks mul peas enda teada on ikka, mis ma tahan saavutada ja kuidas nii-öelda esineda, aga viimased nii-öelda hooajad võib-olla, nüüd 2 aastat tagasi, kui see COVID-i jama algas, siis mingi hetk sai natuke ka off-seasonit lõdvemaks võetud ja tegeletudki siin ehituse ja muude asjadega, aga mänguliselt ongi selline, et nagu tunned, et kõik on olemas, et konkureerida, aga ei pane neid 3 või 4 vastavalt, siis mitut vaja on ringi kokku, et igal turniiril, ma arvan, igal sai 2 head ringi mängitud, pane 2 samasugust veel ja mängid kogu aeg seal nagu kõrgemate kohtade peale, aga kuskilt alati midagi jääb puudu ja see on niisugune tavaline eestlaslik nii-öelda käitumine, et ükskõik mis spordiala vaatad, siis nagu algusest lõpuni nagu ei jaksa panna, et mina arvan, mul on lihtsalt mentaalselt on nagu, ma mentaalselt ei ole piisavalt tugev, et võistelda nii-öelda päris nii-öelda suurte võitude peale. Kas seda saab veel kuidagi aidata? Ja kindlasti saab aidata, jah. Ma siin ise aitan ja Krisu aitab ja siin ka Hristo Neiland on aidanud ja igasugused asju. Ma tunnen, on väga palju asju juba paremaks läinud. Näiteks ma võin ühe hea selge näite tuua. Ma kunagi, seda on kindlasti väga paljud kogenud, et lähed putima, lähed ükskõik kui lähedal sa oled, sa tunned, sul tuleb see mõte, negatiivne mõte, et sa paned selle puti mööda. Ja 100% see nii kogu aeg läks, kuni ma siis lõpuks vist oligi Hristo Neiland, kes mul lõpuks siis natuke aitas seda nii-öelda seal mudida seda olukorda, et kui see tuleb, mis peab tegema ja kuidas käituma ja nii edasi, aga need olid sellised, pigem mitte nii, et ma olen nüüd 15 meetri putil ja tuleb mõte, et ma panen mööda, vaid siuksed kohustuslikud putid ikkagi. Ma segan korra vahele. Hristo Neiland, mis mees ta on neile, kes ei tea? Jaa, ta on üks nii-öelda 2 suuremast abilisest, kes meil on olnud, et teine on Jörgen Puiss, kes teeb siis füsio. Jaa, füsio puhtalt, aga mina, ta ei ole Hristo kohta, ma ei ütleks võib-olla siis otseselt spordipsühholoog, aga see on võib-olla kõige lihtsamini nii-öelda
toob inimestele siis väikse pildi ette, kes ta on, et ta aitabki nii-öelda mentaalse poolega tegeleda absoluutselt igal elu erialal, et elu erialal inimestel nii-öelda. Et ta aitab väga palju sportlasi, kuna ta on ise discgolfi mängija juba päris pikalt, siis ta discgolfi on nagu võtnud endale ka siukseks südamele lähedaseks, et ta aitab discgolfareid. Kas mõnes mõttes sa sooviks, et temasugune mees võiks olla kaasas nendel suurematel, tähtsamatel võistlustel sinuga? Võib-olla niimoodi, kui ma nüüd mõtlen järgmisesse hooaega, siis ma mõtleks, et ta oleks võinud olla eelmine hooaeg kaasas, aga kui ta nüüd on samal ajal kaasas, ma ei usu, et see tol hetkel midagi muudab. Et ta pigem annab nõu, mida sa pead nagu ise tegema, mitte nii, et kui ta midagi ütleb, siis ma järgmisel ajal võtan kohe seal, panen olari, et vist päris nii ruttu need asjad ei juhtu, aga jah. No discgolf on selles mõttes äge, et sa võid seda mängida lapsena, keskealisena ja ka vanainimesena täiesti, et kuidas sa oma tulevikku need pikas plaanis või mõtled sa juba neid mõtted, et ma ei tea, mida ma 50-aastaselt teen, kas ma siis veel mängin? Jah, ma ikka loodan, et ma mängin, et 50 on tegelikult ju päris noor iga, et meil on siin nii palju näiteid ka Eestist endast, kus Paul Kustala, Anton Lettner, kes on ikkagi nagu väga võimsad härrad, et sellises vanuses nii aktiivselt kaasa lüüa, aga ma ikkagi üritaksin võistelda sellel nagu nii-öelda pro-tasemel nii kaua, kui ikkagi nagu veel vähegi jaksu on, et siin Johnny McRae on ju päris vana ja tõmbab siin kõigile kotti siin hommikust õhtuni, et ei näe, et see vanus nüüd midagi väga piirama hakkaks, et see on mingisugune eestlaste teema, et nii kui sinna, ärge nüüd pahaks pange, see on niisugune väike nali, kõik Masters mängijad, aga kõik, kes MPO-st lähevad Mastersisse üle, siis need lubavad tulistama minna, aga kuidagi sealt on kõik kaduma läinud, et ju see division, mis sul seal kirjas on, hakkab midagi siis rikki ajama, et neid on meil siin Eestis palju olnud, kes lubavad 40-st tegutsema hakata, aga paraku läheb hoopis teistpidi see rong. Et Raimot ikka vist siin väga ei taheta ohustada nagu. No nii on. Vaatame siis, mis ka selles divisionis Eestis juhtuma hakkab tulevikus. Üks mees, kellel see division enam kaugel ei ole, siin vaikselt harjutab. Aga sulle, Silver, soovime väga edukaid aastaid, sul on veel palju mängida, su talent on väga suur. Aitäh, et ajasid minuga juttu ja paljudele eestlastele näitasid, milline on üks asjaliku discgolferi elu. Ma ei saa küll discgolfi osas nõu anda, aga olles juba oma 30. aastad varsti ära elanud, ma võin sulle öelda, et ära neid karda. Elukogemus annab ka sporti oma sisendi, nii et see tuleb sulle kindlasti eeliseks. Nii et kõike paremat ja mina ei oskakski eeskäega muidu läheneda, kui mul ei oleks sellist eeskuju ja võib-olla ka sellist ketast.